Haimena ze tingchu mai, I Awang Riame, namai gu Zeme News, mansa ge haimena ze kelum de lei. Mansa pau gai mak suage haimena ze video like, share zai subscribe tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Zenai kezingkeu zi 29 kum 2022 dam mai ge North East Arunachal Pradesh Changlang District gene NSCN-IM Minister Semli Hakun kacheubepeu ze Assam Rifle benai Arunachal Policeme ne arrest tew ni de lei, pechu ze tui ni de lei. Assam Policeme ne sa ze kezingkeu zi 25 kum 2022 mai ge Assam Tinsukia ge pechu peu ra hangge zai pa kambai bam trace tew ra hangge penui wangchang gai de lei ze kacheu lei. Kagene aipau chang gene pechu tui de lei ze sa lei. Zai pechu tuibe ze Tinsukia Police Inspector General of Police ne ngabeibe gene ai NSCN-IM Minister Semli Hakun kacheubepeu ze nim de lei ze sa lei. Zai mangkapaume ne sa ze pe dagene mobile phone kena zai rangkâng lak 2 ze chang 18 zai SIM card kechum lupat de lei ze sa lei. Zai APme ne sa ze aize Semli Hakun kacheubepeu ne rangkâng habe zai rangkâng demand tewbe gu NSCN-IM bau gu pa ne responsibility tei ku lei ze AP ne sa lei. Mangkapaume ne sa ze aize Semli Hakun kacheubepeu ze NSCN-K kiangna ge 1986 kum ge pa ze join tew ku de lei ze sa lei. Zai kum 2013 kum gene NSCN-IM ge pa join tew gai lei ze sa lei. Zai Semli Hakun kacheubepeu ze chuna Tatar Member of Parliament zai pe gu post ze Kilonser Minister de lei. Pa ze kechei gu ma de lei, anui suinum gene pa ze di ra hangge num gai de lei. Zai AP PTIme ne sa ze aize Semli Hakun kacheubepeu ze rangkâng extortion zai activities extortion tewbe ge perunne hangge num gai me lei ze sa lei. Kekie ze kiangna bau aige Arunachal ge bam ra num gai lei. Chipau ziegene penui bau ze du chuna peu ze operation tew ze lamui lei zai penui ze trace tew ze lamui lei ze APM bau PTIme ne sa lei. Zai Assam Guwahati kau heleu mpoine Moitri Sharma kacheube pui ne Indiame zi hanggene zai Indiame hanggene World Taekwondo Championship South Korea ge bam rabe ge pa ne kezau gai gu lei zai pa ne participate tew gai gu lei ze sa lei. Taekwondo kacheube ze ziem kone sachime lei, acheu lus du aize hegei kahelitbe de lei, kung fu tew kahelitbe gu de lei. Aize championship bam rabe ze pebâm ze South Korea Goyang gene bam gu lei, zai peting ze kepeikeu zi 21 gene bamchu ze kepeikeu zi 24 kum 2022 riâ bam gu lei ze sa lei. Zai Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze Assam ge penui ne keke kerai tewchatbe murder kacheube ze kum 2012 ne chakchu ze henai kum kum 2022 riak changbe ge ziemmena ze tewchatbe murder kacheube ze pelane 12,000 tewchat chang de lei ze sa lei. Zai rape kakeduibe pelane tew ze heleume je kakeduibe kum 2012 ne chu ze chuna kum 2022 riak changbe ge Assam ge 18,500 riâ gume heleume je kedui de lei ze sa lei, rape tew de lei ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa lei. Zai suicide case mirunne michu tewchatbe kum 2012 ne chu ze chuna kum 2022 riâ changbe ge Assam ge pelane penui runne tewchat zai suicide tewbe 28,000 chang de lei ze sa lei. Zai Manipur ge drugs peddlers, drugs tew zai drugs zua kau heleume mina hangkat ze Manipur Kakching gene tui de lei ze sa lei. Zai officialme ne sa ze chi drugs zua zai drugs tewbe pui pe zi ze Sneha Tonozam ze kacheu lei, zai pechu tuibe ze Kakching gene tui de lei. Zai pe dagene drugs tuipatbe 800 gram, gram 800 tuipat lei ze sa lei. Zai former Chief Minister of Sikkim B B Gurung kacheubepeu peting kum 92 gene pa keringbe sau gai di de lei. 1984 kum ge B B Gurung kacheubepeu ze pakechumbe tew ze Sikkim gu Chief Minister pung ze bam de lei ze sa lei. Kane B B Gurung ze pa tingkum dui ze pa tingkum 92 gene kezingkeu kum 2022 mai gene pa keringbe ze deirei sau gai nen ze tat ti de lei. Ukraine kau mpui nung ne samsabe sam ze aige nangnui suage saliame lei. Russiame ne Ukraine kahereibe gene Ukraine ge Russiame gu ze, zai Russiame ne Ukraine hereitew gube gene mpui nung dage Russiame wang de lei, zai mpui nung ki ge wang de lei ze sa lei. Russia sipaime ramme ne gu ze pe napeu za mpui nung chi mpui nung napeu dua tewchat ni de lei ze sa lei. Chipau luge napoine du ze pe na du ze mpui nung ne kedabe kime hebai gai ni de lei. Acheu lus du chipau luge Russia sipaime gu ze mpui nung du mina hangke hangke ne pechu kakedui de lei, zai pechu rape tew de lei ze mpui nung ne Ukraine officialme dage pau gai de lei. Zai chi mpui nung du ze Russia sipaime ramme ne kedui ze mina hangke hangke ne kedui ze rape tew ze bam luge chi pe na tingkum kau medai poine ze hap kaketie de lei kacheu lei. Acheu lus du Russia sipaime ramme, Russia military forceme ramme sau mak ze chi mpui nung du ze kakedui de lei ze mpui nung ne Ukraine gu officialme dage pau gai de lei. Chipau ziegene Ukraine governmentme ne aipau ndeu ge investigation, aipau ndeu ge kemet ra hangge lang gai ne lei ze sa lei. Aize Russiame Ukrainian kedei ge hereitew gube run mak ze heleume ram du kakeduibe case ram du misongga ze pat te lei. Zai heleu ram je kakeduibe ze aize hereitewbe ge mipum du nam kau lei chipau ziegene Russiame dage ngamlakbe du wang dau dui lei zai hera lumpum du wang dau dui lei kacheube i ne ning gai de lei. Zai kedeirei pum sie lam gene ning gai dege aize ’mpuinung du ze mi ’nggiak sang de lei. Acheu leu du peize mak ta leine chibepeu hera ne peize chi ra de lei. Zai Russia gu Defence Minister Sergei Shoigu ne sa ze, Ukrainian kedei ge gari limbe aircraft kacheube kat tu ga de lei, Russiame ne tew ’nsia kam de lei ze sa lei. Zai ai runne mak ze tat tibe chai kakena lungge Ukrainian kedei ge Russiame ne hereitew gu ze Ukrainianme je tewchatbe pelane haî seruk riâ tewchat de lei ze sa lei. Zai Turkey kedei, Turkey country gene aize Russiame na Ukrainianme kahereibe ’ndeu ge, zai Russiame na Ukraineme kedime wang herua gai ze aipaube desie ibe tâtew ra zai hereibe tew ’nsau ra hangge kat ke ze handshake, handshake tew mak ze kat ke ze batei kelum mak ze aipau lam ge ’mpau ta lamui lei ze sa lei. Zai Ukrainian kedei gu Defence Ministry ne sa ze Russiame na Ukraineme hereibe ge Ukraine chipaîme ramme ne Russia chipaîme je tewchat nibe pelane changkereu sena riâ tewchat chang de lei ze sa lei. Zai mâ keda dabe 586 tank, zai 1694 armor vehicle, zai artillery system pelane 302, zai military aircraft 123, zai drone 66, aigum riâ Russiame gu Ukraineme ne tew ’nsia ne lei ze sa lei. Aipaube mâ ’nsa pau gaibe ge pau maube zai pau suibe pau tau makbe bam zai na nangnui haimena je lun gai ra hangge kie gai de lei. Aigene namai gu Zeme News mâ ’nsa luai gai de lei, nangnui ne pie gai zai ’ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze aipaube channel share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena je kelum de lei.